wow. Wetin be that? Okay. Ome, life don change o. Ah, why you talk so? Hey, na me dey drink moju. You know how much dem sell am? Omo, why you dey talk so that? Okay, you pass this thing now, no be you. Ome, no talk that thing. When I small, ah, I suffer. I suffer. I suffer. Oga, na who never reach another person farm dey talk say na him papa farm na him big pass. No dey whine me, I no dey joke o. Oga, your suffer no fit near my suffer. Your suffer na primary school you dey for my suffer. I say that time, pito. We no even dey buy pito. All those children wey buy pito, we go come beg for the nylon. Eh, chakalaka, chepa, che. I go lick am, e go white. So for her mind now, eh, she don suffer. You dey see pito nylon lick. Abi? During my time, you understand? If we see person wey dey sell pito ahead, dem no dey gree us dey near anybody wey dey sell pito. Anybody wey buy pito na big man. You understand? So we, as we dey here like this so, we go dey salivate on top wetin another person dey drink. Guy. Your own better. How? See, for our own place, shebi you dey see the person, you dey salivate. We, na the, you know say for our backyard, we get one wey dey sell pito for there. If you don wash the pito, that igba finish, na the body go take hand dey go dey lick like this, take hand dey do lick like this. Eh, chakalaka, chepa, che. But me, I no still gree sef. I no still gree. I say I suffer na. Me, I know wetin I dey tell una. Wait, you don suffer reach me o. Ah, I suffer. You know where I grow? Na Ajangbadi I grow. Anybody wey know where be Ajangbadi, e go understand. See, omi ogi. You know wetin dem call omi ogi? You know say e reach one time, when we no even see calabash wey we go lick. Una see calabash una dey lick. We had to adopt new style. Okay, so wetin dey taste like pito? All those, they don do pap finish, all those omi ogi. Na wetin we go dey scoop that time. Na omidun, omidun dem dey call that. Omidun, na omidun. Shey you see omidun? So tey omidun ma come dey be like wine. People go dey drink wine wey dem dey, na we go take omidun like that. We dey feel am like palm wine. We go dey feel am like palm wine. Omidun sweet na. Omidun sweet na. E sweet na. I say so I suffer, say I suffer. You see where I suffer? Mo even leave that one. Where I suffer reach. You see for my house that time, we dey save water to wash cloth. If I wash cloth now with water, we go save am next week. Another person go make the soap no for waste. Go use am. We dey use am for 1 month. I say we dey suffer. Yeah. We dey suffer. We go dey use am again like this. Dey use am. The truth about am be say, shebi una dey wash cloth. We no dey fit dey wash cloth because our side, water no dey. You understand? Worst part of am be say, rain no dey gree fall. I dey tell you, because if rain fall, at some point, we pack go next street for our side. We go dey wait for when rain wan fall, we go scoop water. When we move go that side again, rain start to dey fall. E be like say our poverty na follow come, our suffer na follow come. You dey see water dey save. You dey find water go rain, where rain dey fall. Yes. We no dey even see water at all. Our cloth, we no dey even wash am. We just carry am, put am for on top roof, dry am. Make if sun don beat am, e go wash. You go carry am. You know, you. Well, you no suffer pass me. I dey tell you something. You no suffer. You know, I no go gree. You no suffer. I no go gree. Me sef no go gree. Shebi na dey see meat dey chop for na house. Okay, me, my mama dey go backyard. House of computer people dey go pick all those small small snail. Ah. Then they take cook for us. Hey, sweet na. Oh. See them this one. Hey, that time we go boil egg. No, boil egg. I dey mad. We go break one egg, put am for nylon, we go come swell up. We go come share am like 15 people. If you chop that one sef, you fit no chop again till na 100 or half 00. We dey, ah. Oya, make I clear your doubts. You understand? You man, you na see dey see egg wey una dey cut. For our own side, the only thing wey we dey do be say, if they don make the food down, you understand? See the eba here, see the water, like all those soup wey be say they dey meet you for here like this. That we dey. And wetin they take do am na all those atagungun, you understand? With water, just borrow small Maggi put for inside. We dey look people window. Their neighbor wey dey chop chicken. We dey look their window. Even if the man sef na, I hear say the man na thief, thief am. But then, if they dey chop their own chicken, na that time we dey chop. So for our mind, they say, if we don chop finish, we go follow chop for that chicken. Na how we take dey finish, the mentality wey we take dey finish our food. But you dey use mentality. You don taste lizard before? If you dey throw stone, dey pick lizard o. Na we dey take cook our food. Na dey chop lizard? Yes. No, na never suffer o. No, no, but I don't think so. You chop lizard? Yes. You never chop lizard? Yes. Me, I dey chop maggot. Ah. Oh, yeah, I give you that one. Oh, okay, okay. If you say you dey talk about you, you know the taste of bed bug. You know. Yes, you know taste of bed bug. We wey dey use, oh, where you, you know say the way dem dey put crayfish for inside food, wey be say dey get special taste. As I dey like this, if I taste food wey bed bug dey inside, I go know. Nothing wey both of una fit tell me for this life. I suffer pass una. You no suffer pass me. Why you go talk say, okay, you know say none of una suffer reach me. I dey tell you so. My suffer na master degree. I suffer. Ah. Na see me fat like this. Na think say na easy like that. Hey. You know say cockroach, e dey get belle. Yeah. Na cockroach o. Na the fat wey the cockroach na make me fat like this. The ororo wey dey for Okay, make I make you laugh. The day when I happy pass for my life, na one day wey be say as I dey chop the vegetable wey mumsy wey dey arrange put together, as I carry teeth put on top cockroach like this, when the ororo come outside for inside my mouth early morning, based on say light no dey o, as the ororo come outside my mouth like this, the kind pressure I dey get. Me, I dey get pleasure on top this ororo wey dey come out for cockroach. I don't wanna leave that one. Una just leave am. Nothing una fit tell me. I suffer. I suffer. I suffer. Know me. I Okay, your suffer dey learn. The first time wey I chop meat, cow meat for my life, na just 2 years ago. Na rat my mama dey cook for us. 2 years ago. Just 2 years ago. 2 years ago, na rat una dey chop. Rat. Una dey see rat chop. What if I tell you say we kill rat sotey all the rats for our area dey do meeting? Dem no dey gree waka come outside again. We dey open our door down like this. Wetin you wan take? Wetin dem wan come chop? When rat sef don dey lean, I see one rat one day, e dey lean, e dey waka dey go. I dey think say dem go even free am sef, but dem no free am o. Men, dem no free am. I wan dey wele the rat like that. The rat dey look, dey carry eye of begging. Una pity me. Una pity me. No bone for my body. Make I waka go. Dem wan pity am. We dey try pity am, but at the same time, dey tell ourselves say, wetin we wan chop? But my guy, that one sef dey, but I no go gree. As I dey think am, dey think am say, God, I don suffer. I don suffer. Maybe say that time, sometimes water no go dey to baff. You say, we don use water try wash clothes, make for no dey smell. Na rub and shine we dey go. Na mud o. Na mud. Na mud. That time for our street, na side. The thing go come be like calamine lotion. Na mud na. You see for my head like this, if you touch my head that time, e go just dey drop like say I just dey pray finish. Sand go just dey drop for my head like this. Ah, okay, I understand. But the thing be say, I no just wan expose everything finish. Because if I expose am finish now, I no wan make people dey fear. Say the kind suffer wey this guy don suffer too much. Dem no go to do me favor go dey hard dem. You understand? Because you need to keep some things. Dem say for this life, you have to fake it to make it. Make it. Shey you understand? If people, because as I dey like this so now, if I cough, na suffer. If I sneeze, na suffer. I dey tell you, if you no dey smell suffer. Okay. Oh, man, no smell. Things don dey better now. I don be Rotimi Salami. I don make money. You understand? You no dey smell. But if I sleep, if you wake, if you go the bed where I take sleep, by the time wey you go go there, na suffer you go dust comot. I'm telling you something. I'm telling you, somebody gonna talk say suffer. No, you cannot. You don't fit suffer pass me. You don't get how you want to suffer pass me. I suffer pass you. I suffer pass you. You don't, okay, you know, I say I'm not going to say you don't suffer pass me. I suffer pass you. Okay, you don't suffer pass me. I say I suffer pass you. Okay, you don't suffer pass me. As you do like this, you don't suffer pass me. No, you don't suffer. You don't suffer. You don't suffer reach me. No, I no go agree.